Bab adabun naum wal ittija. Ayat 2-nya doa ada kulem itu. Satu riwayat Al-Bara, dua riwayat Khuzaifah Al-Yamani, yang riwayat Al-Bara bin Azib. Lamun mau kulem itu Rasulullah teh kumaha ngambil tempat tidur. Baheula makan tempat tidur teh teu jiga ayeuna tetep gitunya ngagoler gitu, terus dilipat gitu kan, terus dilipat. Lamun ada kulem diambil diamparkeun deui gitu. Baheula mah kitu. Enggak di Jepang kan gitu len. Di Arab bisa ruah kitu baheula mah. Ayeuna mah aya ranjang, ayeuna mah permanen gitunya. Ayo baheula mah kitu. Matak wajar iza awa ila firasihi gitu. Nah, lamun Rasul bade kulem itu kumaha cenah ngagoler dina belah katuhu. Jadi henteu kakenca tapi katuhu gitu. Terus ngadoa. Nah, ieu doa pertama tuh. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wal ja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Ana amantu Allahumma inni amantu ta anu kitu langsung pek. Amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyikal ladzi arsalta. Itu nu pertama, hadis pertama. Nu kadua eta kisah di Khuzaifah Al-Yamani. Eta ieu nu terkenal namanya Allahumma bismika amut wa ahya. Mun hudang mah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Cuman begini prinsipnya ya. Coba gerak. Allahumma ya Allah aslamtu nyerahkeun kuring, berserah diri kuring ilaika ka anjeun, nyerahkeun diri kuring ka anjeun, yang hadap wajah kuring ka anjeun, nyerahkeun urusan kuring ka anjeun, wal ja'tu dhahri ilaika jeung yang hareupeun kondisi kuring, tubuh kuring, kanyataan kuring ilaika ka anjeun, rogbatan wa rohbatan ilaika, harap ti Allah, cemas oge ti Allah gitu. Rogbatan wa rohbatan itu harap-harap cemas. La malja'a teu aya nu rusak, wala manja jeung teu aya naon anu sukses, illa minka illa ilaika, kecuali ti Allah. Amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyikal ladzi arsal. Maksudnya begini ya. Doa ini itu benar-benar orang itu merasa tidak punya apa-apa. La haula wala quwata illa billah. Tidak punya apa-apa. Kabeh sadiri kuring, hirup kuring, urusan kuring ya diserahkeun sadayana ka saha? Ka Allah. Ngan gitu. Lamun ente ngamaja doa ieu terus ente teh masih gelisah gitu, bohong berarti. Sebab orang nu gelisah itu orang nu teu tawakal. Ongkoh ngomong aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika, ari ngomong diserahkeun ka Allah kabeh. Dina pikiran masih inget keneh nu lain-lain. Sampai hese sare gini ya, gelisah teh gini. Biasanya nu keur kangen sok gelisah. Sumi keur kangen itu. Oh, gelisah tuh. Sieun dilebut batur ke bogoh misalnya, itu kan gelisah tuh. Padahal mah erek cilaka, erek bagja, erek sedih, erek bunga kabeh ge bisa teh Allah. Masa kalamun ente gelisah, sebetulnya ente itu belum tauhid itu. Muslim rek sare mikiran masa depan, aduh hidung gitu.
sampai itu bisa sare loh, mikiran hari isuk itu sampai itu bisa sare gitu. Ya berarti ente itu tawakal ke Allah. Dasar dayana gitu saha ti Allah. Mata lamun sahur Imam Ghazali itu lamun ente gelisah itu, gelisah, cemas, rohbah, cemas itu. Gelisah itu rohbatun, itu Anda gelisah bener, itu Anda nggak tahu hidup. Nggak tahu hidup. Ilman ada sidang, oh sampai itu bisa sare gitu. Gumpur sidang. Padahal mah isuk ku Allah mesti didesain. Kumaha kan orang mana penting ikhtiar. Ya. Apa aja ya orang majalema iman, apalagi ngaji di pesantren, tidak punya hak untuk kita gelisah. Ya, tidak punya. Ulah sieun da kabeh ge ti saha? Ti Allah. Semuanya geus ti Allah. Nu penting mah urang ikhtiar, usaha enggeus, kasab enggeus gitu. Nah, aya jelema gitu ngomong ke saya itu susah tidur gini. Dibere doa misal ku ajengan itu. Nih doa yang harus bisa sare schizofrenia aja gitu. Iya doa lah. Jangan mesti dibaca doa tapi anggar hese sare gitu. Ya dalain dibaca doa nu penting mah kaluaran. Nah, ayeuna ente maca doa ieu aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wal ja'tu dhahri ilaika roghbatan wa rahbatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika. Ngomong dina lisan dina hate masih kene bertuhan karena duit, bertuhan karena jabatan, bertuhan karena popularitas. Bullshit berarti ente ngomong itu. Paham Huse? Nah, anu bener-bener bisa nenangkeun hate anjeun itu ente ngomong doa ieu tapi dengan pamanaan yang jujur dalam hati. Matak guru saya baheula ngobrol kieu. Kamu itu baca doa ieu ngarti artina itu, ngarti tapi masih kene hese sare masih kene gelisah gitu. Istighfar. Berarti hati orang itu can bener manteng ke Allah. Itu. Can manteng ke Allah. Itu dina beberapa syarah tentang doa itu ada orang sudah baca doa ini gitu. Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wal ja'tu dhahri ilaika. Segala rupa diserahkeun ka sadoh Allah. Tapi aduh sieun itu cenah motor kapalingan gitu. Sieun imah kapalingan aya kene sieun berarti. Mun kitu mah henteu kumaha? Henteu nyerahkeun ka Allah tuh mun kitu mah aya kene ka sieun mah. Ya. Nah lamun geus aya kene perasaan-perasaan begitu, istighfar lobakeun. Berarti hate urang itu encan tauhid. Masih kene karusak ku urusan-urusan bubuk-bubuk dunia kalau gitu. Ya. Jadi dibacanya teh kudu jeung naon cenah? Kudu jeung iman, kudu jeung hate ku qalbun salim. Nah, eta nu dimaksud ku Imam Ghazali atau guru saya boleh tuh almarhum al-maghfurlah Kiai Haji Syihabuddin Muhsin. Cadu sia cenah maneh maca doa ieu terus maneh kapalingan imah tuh. Nah nu cadu gitu teh nu kumaha? Anu macana aja iman jeung hate. Anu macana sekedar maca teu make energi iman mah nya bisa wae kapalingan. Paham maksudnya? Ulah jadi kieu cek muslim teh. Abi teh maca doa dapat tapi geuning laptop leungit tah gitu nya. Abi teh maca doa dapat cenah tapi kabogoh direbut batur cenah gitu nya. Nah, lain ku maca doa-doana teuing dah. Anu ngabumi mah anu macana teh jeung iman jeung hate. Ya buktina tadi nu ku saya tadi diomongkeun. Lamun ente masih gelisah gitu ya. Masih gelisah jadi ke naon hese sare kainget anu lain-lain gitu. Berarti hati orang itu encan tauhid.
kan bener kan. Orang tuh misal ke tidur gitunya. Ada satu kisah itu ku sering saya sok ceritakan ke anjen itu. Dulu itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sempat menyukai istrinya Zaid ibnu Harisah gitu ya. Zaid ibnu Harisah itu anak angkat Rasulullah. Terus nikah sama Hafsah binti Umar radhiyallahu anha gitu ya. Nah, ketika Rasul suka ngelihat Hafsah, lalu timbul tuh rasa suka dari diri Rasulullah SAW kan. Nah, Rasul itu menbade kulam gitu, so ingat gitu. Padahal tahu ini salah gitu, ini salah karena Zaid itu, karena Hafsah itu istrinya Zaid. Nah, ketika Rasul gelisah itu, lalu Rasul berdiri lalu dia sholat. Itu. Nah, mun aya nu ngaganggu gitu, hate itu emang gitu sifatnya hate mah qalbun, dari qalbun itu bulak-balik. Ya, artinya qalbun na bulak-balik. Mencek bahasa sederhana nama gejolak. Nah, gotrok gitu. Tahu kan gejolak tahu kan? Nah, itulah qalbun. Jadi qalbun itu gitu dah. Bergejolak, bulak-balik. Nah, maksud saya begini, Rasul juga terkena a'radul basyariyah. Ana basarum mislukum. Saya manusia seperti kalian. Cuman ketika Rasul terkena a'radul basyariyah itu bisa memanage, mengelolanya itu tidak jadi sebuah zanbun, tidak jadi sebuah dosa, tidak jadi sebuah merusak, mengacau gitu. Jadi Rasul punya perasaan ke Sayyidah Hafsah itu tugan jadi direbut gitu kan. Ente dia suka, dia kurang bisa mau tidur terganggu dengan perasaan itu, dia langsung salat hajat, salat 2 rakaat gitu. Ya, itu jangan mantengkeun urang ka Allah. Ingat, perasaan bogoh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke Sayyidah Hafsah itu tisaha itu ti Allah. Perasaan suka itu tisaha itu ti Allah. Anu berhak nyabutna ge saha? Allah. Sudah pasti dong Rasulullah tahu bahwa ini salah. Sudah pasti itu. Nggak mungkin Rasul tidak mengakui bahwa itu salah. Buktinya apa? Beliau gelisah. Tapi cara mengelola gelisahnya itu beliau berdiri lalu sholat. Ya main teh gelisah tuh. Udang deui sunut rokok ya terus saya gitu bagi gelisah. Serahkeun kegelisahan itu teh ka saha? Allah. Ansari Imam Ghazali lamun anjeun geus maca doa ieu, Allahumma inni aslamtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wal ja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan minka illa ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Allahumma inni amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyikal ladzi arsalta. Saya hafal doa ieu karena saya emang tukang baca doa ieu gitu. Nah, lamun datang geus baca doa ini terus ada masih kene manteng kana dunia gitu. Udah kata Imam Ghazali istighfar berarti tauhid ente can bener. Tah, lamun ente masih manteng kene gitu teh ulah jadi ngarasa duh aing teh goreng ulah gitu ulah. Karena perasaan itu mah a'radul basyariyah, sesuatu anu sifatnya manusiawi. Jadi ulah ngarasa ketika anjeun gelisah itu wah ieu dosa, tah ulah ngarasa kitu. Karena eta mah sifat-sifat manusia. Sebagaimana Rasulullah gitu suka ke Sayyidah Hafsah binti Umar. Sampai terkenal kan doanya teh kumaha? Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Hariku Hilman mah jadi doa sampai sholat.
Padahal mah eta teh doa paragi bogoh ka pamajikan batur, betul. Muslim itu bola itu senang ke ibu-ibu RBM itu. Allahumma Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi. Wahai nu tukang mulak-malik hate gitu, muqallibal qulub, wahai nu tukang mulak-malik hate, tetapkeun kuring dina jalan agamamu. Awas, perasaan suka itu minallah. Ingat, ti Allah itu. Ya, anu ti Allah awan mah. Semua yang dari Tuhan itu tidak ada yang jelek, makanya Allah gagal. Nah, cuman masalahnya sesuatu yang diberikan oleh Tuhan ke kita itu apakah dimanage oleh kita dengan baik atau dengan buruk, gitu. Rasul dikasih perasaan itu, lalu Rasul berdiri, lalu dia sholat, berarti dia manage dengan baik. Nah, Muslim bogoh ka pamajikan batur, wah ieu mah hese ieu urang mah bisa hirup jeung mana langsung di WA ajakan kabur. Nah, itu berarti kan itu benar ya teman. Ya, jadi semua yang dari Allah itu khair, sekali lagi. Semua yang dari Allah itu baik. Tidak ada yang dari Tuhan itu buruk, nggak ada. Sekali lagi. Tinggal bagaimana kita mengelola semua yang diberikan oleh Allah itu dengan cara yang baik. Namun pemikiran Muhammad Iqbal itu disebutnya co-worker of God, kerja bersama dengan Tuhan. Di the reconstruction the religious of the thought in Islam itu. Ente wajib itu baca buku itu. Saya selalu ngomong wajib ente baca buku Muhammad Iqbal itu. Rekonstruksi pemikiran Islam. Itu keren sekali buku itu. Dan itu sangat berpengaruh sekali pada hidup saya itu sangat. Jadi cek Iqbal mah semua yang diberikan Tuhan itu baik. Tinggal orang bagaimana cara mengelola itu. Ya, saya misal ulin ningali pamajikan batu resep itu manusiawi. Ningali nu geulisan teresep itu normal saya kan. Cuman perasaan eta teh apa? Di-manage dengan baik. Tong sampai ngaganggu, tong sampai ngarusak. Rasulullah juga apa manajenya? Sholat. Dan setiap permasalahan gitu, kan di Al-Qur'an ya kan, makhraja lamun waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sajelma nu takwa ka Allah, maka ku Allah bakal dibere jalan keluar. Sing yakin dah urang mah jelema iman. Ya menang menang masalah syaratnya yattaqillah. Hiji sieun ku Allah, dua manage hate kan takwa itu. Ya, manage hate jeung dua sieun ku Allah. Pasti aya jalan keluar. Eta mah janji Quran mah Allah ngabohong. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Jadi ulah jadi kumanya, ulah jadi out-outan hate komo ka dituna jadi narkoba, geus teu cireug gitu mah. Ya, itu teh penyakit manusia modern sekarang itu gelisah. Coba lihat. Tingkat ekonomi rakyat Indonesia itu semakin tinggi. Pendapatan semakin banyak. Mobil beuki loba, motor beuki loba. Yang baheula mau mobil hese. Aya TV ge sadesa hiji zaman saya tuh. Zaman saya SD itu inget tuh, mun hayang nonton film video itu nonton film itu video baheula mah mayar heula 50 perak baheula tuh. Ngantri hayang nonton Flash Gordon itu. Baheula tuh. Akhirnya TV tiap imah boga. Motor tiap imah boga. Tapi yang jadi aneh itu tingkat kebahagiaan gitu. Tingkat kesejahteraan hidup orang itu makin rusak. Buktinya apa? Kriminalitas tambah banyak, kasus tambah banyak. Padahal ekonomi semakin baik. Artinya ketinggian ekonomi, derajat ekonomi semakin membaik tidak jadi jaminan ketenangan hidup. Benar gak?
Ya, nggak jadi jaminan itu. Zaman baheula mah jarang nu boga mobil. Anu mobil ngeres. Tapi apa ketika mobil tambah banyak, motor tambah banyak, jalan-jalan di kampung-kampung geus aralus. Baheula mah aduh, kapan tengah teh ripuh baheula mah man. Kasodong hilir teh aduh baheula mah. Boro-boro mobil, motor ge hese gitu. Gugurawilan make motor teh nya baheula mah. Saya pernah ngalaman tuh kasodong hilir tuh. Nu indit maghrib datang subuh teh geuning. Baheula mah kan gitu. Ayeuna mah jalan geus aspal gitu. Tapi apakah tingkat kriminalitas menurun? Justru tambah banyak. Tingkat kenakalan menurun, tambah banyak. Ya, berarti ekonomi dan kesejahteraan itu tidak ekivalen. Ekonomi dengan semakin tinggi ekonomi, semakin bahagia orang, tidak juga. Justru tambah ribut. Artinya apa? Ya ini, manusia sekarang itu manusia gelisah. Sementara orang gelisah itu orang anu teu boga tauhid. Sok ante manajelah kegelisahan itu. Sarua saya, apalagi seniman. Seniman itu orang yang tingkat kegelisahannya tinggi gitu. Orang seniman itu biasanya gitu secara psikologi, tingkat kegelisahannya tinggi. Makanya kegelisahan itu dia salurkan ke lukisan, dia salurkan ke sastra, dia salurkan ke musik gitu. Itu kegelisahan itu. Makanya sekali lagi, Anda baca doa ini kudu jeung hate dong. Nah, lamun baca doana jeung hate itu dijamin ku para ulama. Moal ente moal kapalingan. Sabab segala teh geus diserahkeun ka Allah. Ngan ulah we ente maca doa ieu. Da urang mah ceuk hate gitu. Jeung hate maca doa ieu teh mobil teu dikunci, panto teu dikunci ulah kitu mah. Kan kumaha saur Nabi ge? Iqaluha fatawakkal 'alallah. Talian heula eta onta geus ditalian terus tawakal. Gitu saur Nabi kan? Aya jalmi sumping ka masjid kan. Lalu ontana teh di luhur gitu. Ku Rasul teh itu cenah onta talian. Saur eta jalmi teh, Rasul cenah abi mah tawakal ka Allah, dititipkeun ka Allah. Nah, ku Rasul teh kan langsung diprotes. Teu bisa kitu. Iqaluha fatawakkal 'alallah. Talian heula geus ditalian terus tawakal. Ya, itu mangas. Eta doana kumaha barang? Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wal ja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa nabiyyikal ladzi arsalta. Itu. Tapi kudu jeung hate. Ini seolah-olah beginilah, saya itu lebih suka begini. Enggak apa-apa Anda enggak baca doa ini. Tapi hati Anda itu tawakal. Pas datang tuh, lep we langsung. Nah, gitu. Berarti kan geus dina hate teh naonan tuh. Teu ingat dunia, ingat bismillah lap. Daripada muslim baca doa ieu terus kuling enggak sahan itu kan bohong berarti doanya tuh. Ya, yang penting mana tuh? Ante. Anu paling parah itu yang suka saya alami atau pernah saya alami itu tubuh mangges lelah gitu nya, tapi di bawah sare teh gitu tah. Biasanya teh mun aya pagawean kan beres teh. Saya keur nulis misal, boga ide begini. Ya geus tubuh mah geus capek gitu. 24 jam lebih belum tidur misal. Udah keur nulis. Digolerkeun emang teu ngeuraheun gitu. Teu daek sare, hudang deui. Keur hudang itu geus karasa tubuh melelah tapi emosi masih tinggi gitu ya. Masih kena kuat gitu emosi. Waduh, mun geus kitu teh berat tuh. Ngan pas geus beres teh pagawean, udah geus ngarasa beres gitu.
Wah ngeunah itu sare itu. Ngeunah itu. Terus Anda bisa tanya para ahli neuroscience, ahli otak. Tidur itu bukan urusan lama. Tidur itu urusan efektif atau tidak. Kalau Anda tidur 1 jam tapi lelap pisan, efektif gitu. Pas udang teh, wah itu cenghar. Biaya jelema sare 8 jam, ngan hatena itu emang loba urusan, loba masalah. Itu angere udang teh rungsing. Ya kan? Berarti tidur itu bukan urusan lama atau tidak, tapi efektif atau tidak. Saya masih ingat dulu waktu saya nulis Tapak Sabda itu, saya tidur bisa waktu itu mah. Bola saya bisa tidur waktu itu. Kalau tidur lagi ngetik itu kan bola macam usum laptopnya, komputer PC itu gini ngebadak bola mah. Nah, kan nulis itu setelah saya bisa tidur sambil duduk gitu. Udang deh langsung nulis deh gitu. Dulu mah bisa. Oh, enak semua bisa, enak juga ada. Dan saya merasakan itu efektif sekali tidur. Efektif sekali. Dan ini saya saran juga ke Anda. Anda bisa di browsing juga nanti. Kalau Anda tidur itu lampunya padam. Itu untuk kesehatan otak Anda. Jadi dalam kondisi gelap itu otak Anda itu lebih bisa bekerja daripada intensitas cahayanya tinggi. Gitu. Nah, saya itu rumus gampang mulai sareain sama Paruman pasti saya sare. Kan tapi kusabab saya mah ya gaweana nulis jadi kan nggak mungkin di Paruman karena saya harus lihat referensi buku yang lain gitu kan. Karena terang we. Dah, jadi inilah doa yang kata Imam Ghazali atau kata guru saya dulu, guru saya maafullah Kiai Haji Syihabuddin Muhsin, ente maca doa ieu moal kepalingan. Nah, maksudnya teh nujeung kumaha to? Nujeung iman lain cuman ngomong unggul. Ongkoh Allahumma wajjahtu wajhi ilaika wa fawwadtu amri ilaika, tapi aya kana sieun. Itu bohong bener. Sumi misal wa fawwadtu amri ilaika. Ari kabogos sieun kana direbut batur. Jam 2 teh nelpon di mana? Aduh. Nah, terus mana tadi itu? Lamun dari hadis yang kedua kumacana fatawaddo wudu akali shalah gitu. Cuma ittaji' ala syikikal aiman. Wudu heula terus nyangigir ka belah katuhu. Posisi tidur yang sunnah itu seperti mayat ya, kepala ke mana menghadap ke kiblat gitu, kepalanya di kanan gitu, kakinya di kiri di kiri gitu. Gitu tah belah katuhu gitu. Jika mayatnya kumaha? Nah, itu sunnah Rasulullah. Aku macam apa mun ka kiri engke na ringkes ngulisik mah beda deui eta mah. Nginum mimitina we kayaknya ngarep ka ditu. Komo Hilman mah nya wah sakobong beak we gitu. Tapi dah bener eta teh. Keur baheula ge dipasang kadang-kadang sok teu kaharti gitu nya. Teuing kujin dipindahkeun teuing kumaha teh gitu. Sare di belah itu jadi di belah dia gini. Nah, ini di belah dia gini. Sok kayaknya gitu teh. Berarti ke tengah malam tidak ada yang lihat yang berguguruling eta teh aya teh kitu teh. Santri baheula mah katelah tuh aya nu dipindahkeun kana bedug cenanya. Eta teh jiga teh lempang gitu kan aya lin anu ngalindur sambil lempang. Ya tuh ngalindur sambil lempang. Batur mah aya nu ngalindur teh nemukan harta karun. Ya teh. Coba di browsing saya sering tuh. Dina bukunya Freud juga ada itu, dina buku psikoanalisis itu, psikoanalisa ada orang yang dapat ilham, dapat petunjuk lagi tidur
oh hudang katanya di sini ada emas, langsung cina keur sarekeun eta bonggale. Pas sadar-sadar geus nah geuning itu kieu gitu tah. Itu ada. Dan sampai sekarang itu masih misterius ya, tidur itu. Misteri itu. Jelema itu belum bisa memecahkan keajaiban tidur itu. Kan saya sering bilang ke Anda, kapan nikmatnya tidur? Lamun keur hudang lain nikmat tidur eta mah, nikmat hudang. Lamun samemeh tidur, masa kita merasakan sesuatu yang belum kita lakukan? Lagi tidur, loh, erek merasakan nikmat kumaha kan akal tidak bekerja. Ya. Tak jawabanna teh kapan nikmatnya tidur? Ya keur sare. Naon sababna? Sabab pertanyaan itu datang ketika saya hudang. Ayeuna tanya we nu sare euy nikmat teh sok kita demang ngajawab betul. Tapi ku sabab ayeuna ente keur hudang ditanya ku saya kapan nikmatnya sare. Nah jawabannya jawaban jelema hudang gin yang lain jawaban jelema sare lin. Jawaban jelema hudang mah keur sare. Tapi jawaban jelema hudang sebab pertanyaannya ge datang ka jelema hudang. Nah, kecuali ente nanya teh ka jelema nu sare, ente nikmat teh da moal ngajawab betul. Lamun ngajawab berarti bobohongan sare kan gitu. Ya, itu misteri sampai sekarang itu. Buku neurosains terbaru tuh yang ada di saya sekarang itu masih saya baca juga belum selesai. Itu masih ngomongin misterinya tidur. Ngerasain. Saya lagi suka tuh keajaiban otak itu ya, ilmu tentang otak itu saya lagi suka itu. Neuroscience. Dah. Terus dari Aisyah. Nah, iya. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli minal lail 11 rakaatan. Jadi sebelum Rasul kulem itu Rasul mah netepan 11 rakaat, itu 11 rakaat itu witir ya. Jadi mulai nu ngadalil tarawih 11 salah teh dalil witir ya. Nah, 11 rakaatan ini itu sunnah Rasulullah SAW. Bahkan di beberapa riwayat Rasul itu lamun netepan wengina teh kakina teh suka sampai bengkak. Dan itulah sunnah Rasul, sholat malam kakinya bengkak. Namun muslim sholat 11 rakaat lalu kakinya belum bengkak berarti belum sunnah Rasulullah, kakarak deket gitu. Sok aya geuning, oh saya ini suka tahajud gitu, suka duha, istri saya 4, saya sudah melaksanakan sunnah Rasulullah ya. Hariku saya ditanya suku sok bengkak tara ya Rasul makan bengkak udah berarti geus can sunnah ya udah sok menggampangkan sunnah Rasul. Jadi lamun ente sholat penting 11 rakaat alus sangat saya anjurkan, tapi jangan merasa sudah melakukan sunnah Rasul kecuali lamun sukuna geus bengkak. Anu aneh teh ari suku henteu bengkak ari tarang jadi hidung. Nah eta mah aneh betul. Dan Rasul mah teu kitu, berarti bid'ah teh eta. Da anu sunnah apa? Kaki yang bengkak, bukan kening yang gosong. Bukan. Tak mun sujud ulah sok jujudkeun ning. Kekuatan sujud itu di tangan bukan di kepala. Ya. Saya anjurkan Anda sujud lama, silakan. Apalagi di sujud terakhir salat sunat kan, sujud sing lama. Tapi titik tumpunya jangan ada di kepala, tapi ada di tangan. Itulah sujud Rasulullah. Ayo mah ieu nu didedetkeun ya wajar mun ka dituna teh gosong gitu. Dan itu salah. Paham? Tidak ada satu hadis pun, atau jangan satu lah, loba tinggi mah sapotong we hadisna. Anu ngobrol bahwa kening Rasulullah itu hitam, nggak ada tuh, nggak ada sepotong hadis pun. Justru nu aya mah ketika ada sahabat lalu ieu gosong ku Sayyidina Umar dimarahin. Itu ku Sayyidina
Umar radhiyallahu anhu. Itu ada hadisnya mah pogo. Eta ge lain hadis eta mah asar. Ari asar teh naon? Kata-kata para sahabat, asar sahabat disebutnya. Namun Rasul disebutnya hadis. Enggak perlu lah. Anda titik tumpunya di mana tuh? Di kanan, bukan di kepala. Silakan Anda sujud lama, bagus bahkan, ya, bagus. Apalagi di sujud terakhir, nah, sholat sunat, silakan berdoa banyak di sana atau maca tasbihnya sampai 99 kali, nggak apa-apa, bagus. Ngan ulah we di sujud dilah sampai sare mungkin. Wah, sholat sare waduh, ampun. Kan dina hadis ge aya ge babu adabin naum, bab adab-adaban sare, bab adab-adaban nunutan, betul. Moal ayat teangan dina kitab sok. Babu adabin nuas, moal ayat. Aya ge bab adabun naumi, ya. Nah, itu dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nah, terus dari Hudzaifah. Nah, Hudzaifah mah ya tadi sok diajarkeun ku kolot urang baheula. Allahumma bismika amut wa ahya. Bismika amutu wa ahya. Terus menggugah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ini ya, ada yang menarik sebetulnya. Doa mau tidur, lalu ayat 2, satu dari Al-Bara bin Azib yang tadi, jeung dari Hudzaifah Al-Yamani. Nu menariknya teh kenapa bukan dari Aisyah? Tidurnya bareng terus sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan? Tapi kenapa ini hadisnya itu dari Al-Bara dan Hudzaifah? Rada aneh juga gitu ya. Kenapa bukan dari Aisyah? Bukan dari istri Rasul yang jelas-jelas itu pasti kolamnya bareng dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, posisi yang seperti inilah, masa sih bukan dari Aisyah, masa dari Al-Bara, masa dari Hudzaifah? Nah, itu pertanyaan-pertanyaan orang Mu'tazilah. Tercek orang Mu'tazilah mah boset cenah. Nu pantes ge Aisyah nu ngomong kieu mah lain Al-Bara gitu. Teu percaya we. Mu'tazilah mah paling hese Mu'tazilah mah percaya hadis itu. Kabab naon? Logikanya jalan. Nah, di urang mah kieu logikana tuh urang mah masa si Al-Bara ngabohong kan gitu. Masa si Hudzaifah berbohong. Nah, teh cenah eueuh ti Aisyah, emang Aisyah tidak menceritakan gitu. Itu logika urang. Logika Mu'tazilah mah nya cenah doa sare ti Al-Bara jeung Hudzaifah bukan dari Aisyah. Pantesna ti sana tuh Aisyah. Gitu. Itu logika orang Mu'tazilah. Dan masuk juga kan di logika kitanya. Pantesna ya diceritakan ku saya. Aisyah pantesnya mah, atau aku Hafsah lah katakan istri Rasul. Atau aku Ummu Sulaim, Ummu Salamah misal, pantes itu. Tapi ada enggak hadis riwayat doa tidur dari istri-istri Rasul? Enggak ada. Enggak ada tuh. Tapi ayatnya itu dari Al-Bara aja Hudzaifah. Eta ge anu kurang bersahabat gitu di telinga kita itu. Jarang lah mun ngadangu Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali itu mah rada mending itu. Kalau ente sebutan misal survei ke masyarakat, siapa saja sahabat Rasul? Jika nanti mau aya dari 1000 orang nu nyebut Al-Bara, kecuali santri nu ditanya nah. Ini karena jarang orang ngomong Al-Bara. Jarang juga orang ngomong Hudzaifah Al-Yamani. Lalu tiba-tiba Al-Bara bin Azib sama Hudzaifah Al-Yamani meriwayatkan hadis doa tidur dari Rasulullah. Ada orang Mu'tazilah teh, loh siapa anda? Kan gitu merenya. Orang istri Rasul juga tidak meriwayatkan doa itu. Masuk ke logika kita orang Mu'tazilah? Masuk.
Katak ulah sok ngahina kamu tajilah ge da logikana jalan abus gitu. Ngan ari urang mah kumaha mikirna? Masa sih gitu. Masa sih Al-Bara berbohong? Masa sih Hudzaifah berbohong? Kan orang begitu. Akhirnya dihargailah hadis itu dan kita amalkan daripada doa gitu. Aman maksud saya kan gitu. Emang dulu kayak saya sempat begitu dulu kerja di Sukahidang itu saya sempat nanya tuh kan lain ke guru udah tewani ke guru mah santri makanya saya nanya ke guru paling kakak kelas itu kakak kelas saya nanya ke kakak kelas itu hanya si hadis nu sare gerek sare lain ti istri Rasul sia macam make akal wae gak boleh masuk dicari kanan gitu make akal. Lah lamun lain ku akal ku naon itu agama rek dibenerkeun bedo pira ku kutuur. Ari nu disebut bener itu ceuk saha? Ceuk akal. Al-Qur'an bener kan ceuk akal. Hadis bener ceuk naon? Ceuk akal pira ku ceuk tuur. Paham maksud saya? Pakailah logika Anda itu. Saya selalu nyaranin ke Anda. Makanya di mustalah hadis ada dua kategorina. Naqdul hadis jeung naqdul matan. Kritik sanad, naqdul sanad kritik siapa yang meriwayatkan sama kritik isi. Ya, nah ini salah satu kritik sanad. Masa sih doa mau tidur diriwayatkan oleh Al-Bara sama Hudzaifah, bukan oleh Aisyah misal radhiyallahu anha. Ya. Dan enggak ada juga hadis dari Siti Aisyah tentang tidur doanya apa gitu. Aya oge anu doa mau bersetubuh itu. Nah, itu benar dari Siti Aisyah itu. Allahumma jannibniya. Allah bakal diajarkan itu mana. Mun sumi eta, mun sumi nikah gitu tah. Bari amplop wilman doana doa eta gitu tah. Iya berarti sumi teh nyawa ya nu anu mere amplop teh santri kan gitu. Terus An Ya'is bin bin Tikhfah An Ya'is bin Tikhfah. Satu ketika cenah dia itu dapat riwayat ti bapakna. Nah, bapakna teh ngadongeng. Dia teh nuju kulem di masjid. Ana madtaji'un fil masjid terus ala batni gitu, ala batni. Jadi kulumna teh kumaha? Nang kuban ya di luhureun beuteung, berarti nang kuban kan? Ala batni. Terus seseorang datang, terus ku seseorang eta teh ngagerakeun sukuna cenah. Inna hadhihi dij'ah yubghiduhallah. Nah, lamun ente berbaring sambil nangkuban teh dibenci ku Allah. Berarti nu boleh teh kumaha? Yang ngigir kiri kanan atau ke atas. Tidak boleh. Dan secara medis sekarang pun diakui kalau Anda tengkurap itu peredaran darah enggak bagus. Saraf dina kulit ini, kulit wajah nggak bagus. Dan salah satu resep untuk terlihat awet muda kan nggak boleh tengkurap begini, itu tidak boleh nangkuban tengkurap. Tak ulah gitu, ulah. Komo atuh ente rek nangkuban kuma tengkurap kuma ong bantal lagi bau berdua. Gitu. Ngara teka tinggal ngara teka kaambeut teuing kan ari naon nangkuban mah nangkuban betulnya disebut kan ngagoler gitu ngagoler eta ningali ka hareup gitu. Nah daripada langkub gitu tuh kan hese sare ke bau teh bantalna ge itu hadisnya sahih tuh ya diriwayat Abu Dawud. Terus dari Abi Hurairah. Aduh hadisnya saya tapi bisa di mah yo. Sakacida gitu itu hadisnya. Tapi ya gimana lagi ini hadisnya dari Abi Hurairah. Pada Abi Hurairah teh kumaha? Sebenarnya riwayatkeun hadisna teh. Loba Abu Hurairah tuh riwayatkeun hadisna teh 5000 berapa? 734. Kalau nggak salah dulu saya pernah ngomong ke anjeun ya.
Padahal mah dia hidup bersama Rasulullah cuman 1,5 tahun. Ngariwayatkeun hadis 5 ribuan. Matak banyak hadis dari Abu Hurairah yang ya nggak masuk logika. Namun jelema cenah diuk terus teu inget ka Allah maka ngurangan gitu. Tirotun ngurangan. Atawa dia berbaring teu inget ka Allah ngurangan. Jadi semua nanti kudu ingat Allah. Kudu yazkurullah. Oh lamun walinya nah gitunya, level wali, level urang mah aduh. Saya ge mun sore-sore teu isuk-isuk kan ngeunah tuh sunnah bedusiah paujiah itu. Isuk-isuk teh kan ininya dan diberandalin baca buku, ngopi gitu. Teu maca buku ngalamun gitu. Ngalamunna teu inget Allah gitu, inget awewe. Aduh. Ya kudu yan kulullah terus mah ya lamun geus levelna tinggi gitu ya. Yang orang-orang mah urang mah masih perlu wasilah gitu. Maksudnya perlu wasilah itu kita ingat ke Allah itu dengan mengingat orang tua kita. Kita ingat ke Allah itu dengan mengingat kekasih kita gitu. Kita ingat ke Allah itu dengan mengingat guru kita. Kita masih perlu wasilah. Dan langsung ingat ke Allah mah can level saya tuh. Saya udah dijelaskan nanti ingat ke Allah teh nu kumaha dol sok. Da Allah mah usah diinget-inget. Justru lamun musumi tuh ingat ke Allah eta mah lain ingat ke Allah bedo ingat kana kata ingat ke Allah. Da Allah mah bisa diingat-ingatnya. Da hakikatna ingat ke Allah itu ingat karena sesuatu yang mengantarkan kepada Allah. Kan gitu. Misalnya saya boga kabogoh, ingat karena kabogoh saya. Mun ingat kadinya tuh jadi ingat ke Allah gitu. Jadi baik gitu hidup saya itu. Jadi produktif hidup saya itu, jadi menghasilkan sesuatu, jadi karya atau jadi apa lamun ingat si A itu. Mau disebutkeun ngaranna mah. Ya berarti dia itu jadi wasilah gitu. Jadi wasilah yang mengantarkan saya kepada sesuatu yang baik. Nah itu yang disebut ingat ke Allah itu. Ya, nanti ingat kalau emang kumaha ingat kalau itu, nah bisa. Nah, itu saya itu memahami yazkurullah itu begitu. Saya ingat ke guru saya, lalu dengan mengingat guru saya jadi melakukan kebaikan, saya jadi produktif, saya jadi menghasilkan kebaikan. Nah, berarti dia mengantarkan saya kepada Tuhan. Nggak bisa saya ingat Allah. Ya. Itu makanya hadis Abu Hurairah ini agak lucu juga ya, kecuali untuk tingkatan wali gitu ya yang langsung bisa ke Allah kayak Al-Halaj, Al-Mansur Al-Halaj misal, atau Syekh Al-Abdar Muhyiddin Ibnu Arabi ya, mereka itu oke lah. Abdul Qadir Zailani mungkin levelnya udah di sana gitu. Tapi level kayak Muslim Nuruddin mah jauh teuing teh hadisnya jauh teuing. Nah, ingat kabogo tapi jadi produktif gitu ya. Itu yadkurullah hakikatnya. Masalah Allah. Sallallahu alaihi wasallam.